Na dhèidh seo dh'fhosgail Iob a bheul agus mhallaich e Allah. Agus labhair Iob agus thuirt e, Rachadh às dhan là air an do rugadh mi, agus dhan oidhche anns an d' fhuaradh ghineadh leanabh mic. Biodh an là sin na dhorchadas, na shiaradh Dia e on àird, agus na dealraicheadh solas air. Dubhadh an dorchadas agus sgàil a' bhàis e, gabhadh neul còmhnaidh air, dèanadh iad uabhasach e mar na làithean as searbha. An oidhche sin glacadh dorchadas i, na cuirear i ri làithibh na bliadhna, ann an àireamh nam mìos na tigeadh i. Feuch, biodh an oidhche sin aonaranach, na tigeadh fonn aoibhinn oirre, mallaicheadh iadsan i a mhallaicheas an là, a tha deas a thogail Leviathan. Dorchaichear reultan a dùr e, adhbharaicheadh i airson solais ach na tigeadh e, agus na falaicheadh i rosgadh na maidne, a chionn nach do ghrùid i dòrsa mo bhròin, agus nach d' fhalaich i bròn om mo shùilibh. Carson nach do dh'eug mi on bhròin, carson nuair a thàinig mi às a' bholg nach tug mi suas an deò? Carson a ghabh na glùinean romham, agus carson na cìocha gun deòlainn? Oir a-nis luighinn sìos agus gheibhinn fois. Chaidlinn, an sin bidh tàmh agam. Maille ri rìghreibh agus comhairlichibh na talmhainn a thog àitean aonaranach dhaibh fhèin, no maille ri uachdaranaibh aig an robh òr, a lìon an taighean ri airgead. No mar thorraicheas anabaich falaichte tha bhithinn ann, mar naoidhean nach faca solas. An sin sguiridh na h-aingidh do bhuaireas, agus an sin gheibh iadsan a tha sgìth le saothair fois. Cuideachd bidh tàmh aig na prìosanaich, cha chluinn iad guth an fhir shàrachaidh, tha am beag agus am mòr an sin, agus an seirbheiseach saor o a mhaighstir. Carson a thug e gun truagh solas agus beatha dhaibhsan a th' ann an seirbheis anama, a tha a' gabhail fadail airson a' bhàis ach chan eil e a' teachd, agus a' cladhachas air a shon nì nas mòr na airson ionmhas falaichte? An e aoibhneas ro mhòr, an e luath-ghàire nuair a gheibh iad an uaigh? Gun duine aig a bheil a shlighe falaichte agus a dhruid Dia suas air gach taobh. Oir o mo bhiadh thig m' osnaich, agus tumair a-mach mar uisge mo bhùrn. Oir an nì ro an robh eagal mòr orm, thachair e dhomh, agus nì ro an robh mi fo uamhan, thàinig e orm. Cha robh mi ann an sìth, agus cha d' fhuair mi fois, is cha robh tàmh agam, oir thàinig buaireadh.